Taub twg nws yog ib yam tshuaj xws li yog koj muaj ib tug tib neeg yog hais tias yog koj noj tshuaj puas los yog hais tias noj tej yam dab tsi es muaj nim no qhov txhaum lawm es nws yuav los keb tau na. Koj muab nim no yog tias thaum koj tus neeg ntawd nws noj ib yam dab tsi txhaum es nws cia li qaug li lawm es koj tsis pom qab yuav ua li cas tau, koj muab taub twg phua ces koj cia li muab kaus tsuag tsuag coj los tsi cov kua rau nws haus xwb, puas los yog hais tias muab rau nws noj kiag, ces yuav tuaj yeem ua tau rau nws yaj xam qhov nyag es nws qaug ntawd. Ces nws noj qhov es nim no yam tshuaj uas nim no yam khoom qaug ntawd lawm ces nws yuav tuaj yeem mus nim no lawb tau kom yaj xam mus sai tau na. Taub twg na nws yeej zoo tshuaj tshaj plaws li, thiab tsis tag li nws tseem zoo rau ib yam li yog ib tug tib neeg tsis hais laus me nyuam yaus, yog thaum nws muaj mob los yog raug khaub thuas lawm.